Kuriyar dádai, Butengar dádai, Rompuror dádai, 1942-or Mokka dhahadir dádai, 78-or dádai, tóile 91 óite 92-or dádai, tóile 2012 óite 17-or dádai. Toi ei forzonto añctúa añára Ruáingga musolmanor dádai. Assalamu alaikum. Aijja 25 tarík, 4 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorár muúntun añárár uggúa murubbi loiyóre. Añárár murubbi uwár fara óilde Mondur uttore zennán Boli Bazar hoó, Boli Bazaror. Tóile añárár murubbi uwá tákede Indiyar mazé, nam Hobir Ahmod. Onorá kessú kessú báiyainde sinó de táibo, uggúa murubbi hísafe añárár fura Ruáingga koumoré kessú furana razuan hoibó. Onorá kúb amól gorí fúna foribó onoráttú. Kiyólla héen hoilé, añáráttu endilla kessú murubbi ókkolor zoriya añárár hañsé aijjó furana hístiri ókkol zomi asé dé. Tóile tuñí ezzon Ruáingga, aññí ezzon Ruáingga de híyan sóiyi óiye de óile hámaka aijjar bídiyo gán tuñí fúra hoñjó saiyó, lamba óileyo. Añárar murubbi uwáye bicí diriyor 1942 lóti aijjó foijjonto zedún añárar Arkanottún ocánti cánti guzori giyé goi, iín beggín zana diyé fura Ruáingga koumoré. Etálla e rekódtún aññí tulí dóijjum, añár bídiyo bon gorí diyum, muúntu kilíptún sári diyum, onorá fúra foijjonto fúniba. Aññí cúru goijjí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Kobir Ahmod, aññí Bormar Boli Bazaror, táki de Kumirhali. Ehón táki de Háidarabad, Indiya. Toi macállah, añárar Indiyar maze lakór uore musolman asé, Bormar musolman. Zekin rejistar asé de 40,000. Toi alhamdulillah, Allah taala añárare cánti raikké. Añára tamam musolman, mozlum, maa, boin, baf, báiyore Allah taala cánti rakíbolla buliyóre, cánti táibolla buliyóre, Allah, Allah Rosulore siníbolla buliyóre, iman amolore banaibólla buliyóre, hókkani alemottú mocora goríyore añárar dórmo, añárar dase mosáilore salaibólla buli Allah taala toufik ata formok, amin summa amin. Yar baade hoito somoddo báiyain, añárar Bormar maze táite añárar honó uggúa Ruáingga fua, honó uggúa midiyat, honó ekkán iskulot, honó ekkán kolesot fonná fori kamiyab boni no fare. Macállah, ehónor thaimor maze añárar ei Ruáingga zatir fuain ókkol, macállah, dece bidece zaiyóre elóm fori, elómore taik gorí, elómore muhábbot gorí, din duniyare kimot buzíyore, akérore kimot buzíyore, elómore kimot buzíyore, midiya boinné de, sosiyal midiyar maze aijja hotá hoódde yián, ítaralla añárattún házar házar dua, fañs ottó nomás fori taralla dua, tarar maa bafolla dua. Allah taala tarare sármottúno anewala ummot, añára Ruáingga musolman mozlumolla buliyóre ham gorí zaibólla, ar dase mehénnot gorí zaibólla, ar kucíc goríbolla, ei mozlumore cánti kamiyabir maze nibolla Allah taala tarare dase toufik ata formok, amin summa amin. Te añár uggúa báina, macállah, héttor fuain añáttu asé. Macállah, gura fua, fuar nam to aññí no zanir. Toi Borma hon zagar yiáno no sinir, Malaysiattún dase zugazug. Toi macállah, Allah taala fuar demakot maze Allaye dase kamiyabi diye, fuar zehenot maze Allah taala hedayot diye. Eggúa gura masum bacca, aijja sosiyal midiyar maze beci cúndor gorí añára Ruáingga mozlumolla buliyóre, Ruáingga mozlum maa boin baf báiyolla buliyóre, ei Ruáingga mozlum duk fadde maa boinaindolla buliyóre, beci mehénnotor sáte, beci piyar muhábbotor sáte, beci izzot cómmanor sáte, beci amolor sáte hotá hoi aiyér de yián, mehénnot gorér de yián, kucíc gorér de yián, ei fuawalla buli házar házar dua, házar házar dase ei fuawalla dua, ítar fua íbar maa bafolla dua. Maa baf gom dei, Maa baf sóiyi dé, aijja fua yó de asé, macállah, bidecór maze sóiyi óiye. Te Allah taala tañre anewala ummotolla buli, ere musolmanolla buli mehénnot goríbolla Allah kú toufik ata formok, amin summa amin. Allah taala tañre hedayot nosib formok. Yar baade hoitam saidde ó báiyain, ehón añára Rohingya musolman. Aijja ze cómot maze British amolot thaimot maze tóile Borma azadi no faite, 1942 maze Moge adde musolmane beca beci maramari haçahaçi óil, beca beci musolman moijje, kintu hoóde Mog haçahaçi, Moge ki, lekin moijje de musolman. Busidongor Abohor Dhalar maze e Rohingya musolman aijjó háddir tal de asé, farfan asé, e Moge háitte de. Toi e Borma azadi no óite foijjonto, British amolor thaimot maze foijjonto e Mog añárar fisali loiyé de, Rohingya musolmanor fisali ducmoni gorí aite aite 60 bosór, 70 bosór, 75 bosór foijjonto de asé añárar fisali Moge de asé loiyé ducmon, Rohingya musolmanor ducmoni gorí. Toi Bormar maze de asé azadir age óite, azadi óite foijjonto añctó ada adai óiye. Toi Uriyar de adai, Butengar de adai, Rompuror de adai, tóile de asé 1942 Mog haçahaçir de adai, 78 de adai, tóile 91 óite 92 de adai, tóile 2012 óite 17 de adai. Toi ei foijjonto añctó añára Rohingya musolmane de adai bordac goijjí, añctó de adai óiye. E Rohingya musolmanottún, Bormar decóttun Rohingya musolmanottú de asé añctó bar dá foijjé. Kiyór zoriya? Sirim Mogor zoriya. Héttomá Bormar sorkar añctó de adair maze fañssúa de adai de asé, Bormar sorkar azadi óibar agottún de adai óiye. Bormar sorkar aái baade, 1948 ma Bormar sorkar aái baade, tinnúa de adai añára Rohingya musolmane faiyé. Otóba 2017 óite sairgúa faiyé. Tóile yíanor maze hoitam saidde, e Rohingya musolman, hé óite foijjonto de asé e Mogor zulum seton háiyore bordac gorí aiyér. Somot Borma sorkar aiccé, Borma sorkar loi udda, Mog loi udda mili join goríyore Rohingya musolmanor añárare beca beci zulum goijjé. Tóile Aung San raza óiye, Aung San baade U Nu aiccé, U Nu baade Ne Win aiccé, Ne Win e 26 bosór foijjonto hókumot salaiyé. Toi e Ne Win e añárare ekkuare zibá niki citizenship accíl añára Rohingya musolmanor, ziyán añára naingensa accílam, añárare zin naingensa sisai kepra dil, 1905 sonor maze naingensa sisai kepra mariyore dil, héttor maze añárar boc loiyore, umor loiyore de asé, foto loiyore borabor, foto mara loi. Toi ehón e Ne Win e añárare ekkuare Rohingya musolmanore NRC diyore añárare de asé zulum gorí aite aite white card diyore de asé añárare ekkuare Bormar nationality ttún añárare de asé citizenship añárar ekkuare hótom gorí diyé. Tóile 1965 or maze de asé Butenga, Batala sa diyore de asé añára musolmanor zaga zobin doulot ókkol hári loi felaiyé. Batala sa diyore de asé duniyadari, duandari loi felaiyé. Toi híya uggúa añárare zobordos zulum goijjé Borma sorkare. Toi yar baade añárare bosór bosór, bosór bosór de asé añárare ei óite zulum gorí aiyér de. Toi añárare ze somot maze 1978 or maze zibá de adai óiye, íbar maze Bangladecor maze aiyóre añára Rohingya musolman. Héttor maze Ziaur Rahman de asé president accíl Bangladecor. Ziaur Rahmane Ne Win loi uggúa cacók goijjíl. 180 mail zaga nafot goijjé óite, ummikká 180 mail zeddúr zai durot, yián Rohingya musolmanore dibo buli hoiyóre uggúa cacók fonná gorí añára Rohingya musolmanore Nemayóre gosá di. Toi Nemayóre gosá di baade 180 mol zagar matát maze zaiyóre ziura mane fúri mari dil goi. Fúri maronor baade e Nemayé plan diyóre dase Ziaur Rahmanore mari féla bái. Zodi Ziaur Rahmanore mari féla no far, no marer, tóile añára Ruáinggare 180 mail zaga yián di féla forer. Tóile dase Ziaur Rahmanore mari féla báiye, zaga yián añárare diya no foribó. Agor ei Arkan distrik yián dase Mogor no accíl. Arkan distrik dase yián musolmanor accíl. Japan Britice larái gorér de ottót yián musolman accíl, eçé Mog no accíl. Mog ek háñt gana táile yó iín dase fatol hálka Mog accíl. Mogor honó kemota no accíl. 1965 or maze Mogore dase Rakhine Prinni buli hoiyóre Prinni kúi gorí diyé de. Tóile Rakhine Prinni buli hoiyóre Mogore Prinni kúi gorí diyóre. E Moge añárare zulum goitté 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 Borma sorkar loi miliyóre aij foijjonto zulum gorédde añárare ekkuare duniyaittún dase genocide goríyóre dase ekkuare duniyaittún tofa gorí di, añárare nisso nafus gorí di. Mogor honó doulot no accíl, Mogor honó zaga no accíl, Mogor honó kemota no accíl. Tóile musolmanor takot accíl, musolmanor doulot accíl. Fulic fiyada musolman accíl, armi musolman accíl, zedún MP ókkol accíl, beggún musolman accíl. Aikkafor maze Markin accíl, Sultan Ukil accíl, baade dase Tambi sáb accíl. Tóile boro boro ofisar ókkol musolmanor accíl. Ei óite Tambi sábore ze somot maze Ruáingga musolmane bút no de, hei óite añárar musolmanor uore, añárar hátottú, musolmanor hátottú kemota giyé goi. Añárar musolman delete ói giyé hei óite. Hei óite Moge dase añárare zulum gorí aiyé. Toi Moge zulum gorí 2012 óite foijjonto cúru gorí, yar agottú dada aiyé din Bormaye wafes gosíl. Tóile 2012 óite ziba genocide gorí añárare akéri zulum goijjé, ibár maze añára Ruáingga musolman ókkole zani de Borma sorkar loi miliyóre Ruáingga musolmanore Moge dase añárare maa boin ókkolore rape goilló, bacca ókkolore oine fura dilo, ziyata musolman ókkol dóri dóri ziyata oine mazala dilo, hár zagar maze musolman ókkol marilo. Toi añárare akéri genocide goilló. Toi añára Ruáingga musolmanottún demakor maze uán nai de. Ehón añárare de Moge zulum gorí decóttu bagai di, duñra di félaiyé, decóttu maárum gorí félaiyé, añárare genocide gorí añárar maa boin hótom gorí diyé. Tóile añárattu gairot uán nai de honnán, añárare Moge zulum gorí añárar dec loi félaiyé, añárare Moge genocide goijjé, añárar maa boinaindóre rape goijjé, añárar bacca kacca oine ma zinda fura di félaiyé, mosjid modorasa nac gorí diyé, dormo hormo hótom gorí di félaiyé. Ekkuare decóttu maárum gorí bair gorí diyé, mogor añárattu gairot yián nai. Zodi añárattu gairot yián zodi tákito, aijja añára Mog bagir loi miliyóre musolman mari féla zai no faittám. Añárattu gairot yián zodi tákito, añára dase Islamore, dini Islamore cúri diyóre, nizor dormore cúri di Mogor dormo mani no faittám. Añárattu zodi imani gairot yián zodi tákito, añára ek báiyor ek báiye zulum gorí no faittám. Añárattu zodi imani jozba, imani gairot zodi tákito, tóile añára Bangladecor kempot maze ek báiyor ek báiye kotol am gorí no faittám. Moge goijjé goijjé Bangladecor bukor uore añára Ruáingga musolman maa boin ókkolore ze zulum ín gorér, tóile ze nijjaton ín gorér, zendilla maral gorér, tóile ín Yuhudi Nasaraye añárare Bormar maze gorí no fare. Ehónor maze ziba RSO 1991 maze añára refugee kempot accílam. Tóile 1991 maze Nurul Salam sáb, Daktor Yunus sáb, tóile Moloi Hanif sáb, tóile B Zafor sáb, tará dase forikká accíl, RSO accíl, RSO, REF, Horkot, tará forikká accíl. Tóile hítara nosóliba forikkáye RSO ókkole zulum, añárar munafiki hontú cíki aiccé buli hoilé, ziba añárar Bormar decót maze age Hasin Raza accíl, Zafor sáb accíl, Abdul Zolil sáb accíl, Bagu sáb accíl, Mottobir sáb accíl, hé, ínottú zulum híba tará cíki aiccé, ín tarár nosol. Te hé zulum tará añárar 91 maze dá dá goijjé dé RSO ye, dec báinge dé RSO ye. Tóile Añáráre zulúm goráiye dé RC, Bangladec sorkar loi mili. Tóile Bangladec sorkare tommá ze Háleda Ziya president accíl, 10,000 foijjonto musolman guli mari edde baijja baijja mari félaiye. Morisar kempot, Foloiddar kempot, tóile Baluhálir kempot. Toi beca beci manúic ókkol mari félaiye. Akér anzam manúic bordac gorí no fari, wafes Bormar maze de asé, atta kúci zagói foijje. Añárar de asé beca kena gorí félaiye. E RSO ye añára Ruáinggare decóttu bagai, dec báñgaiyóre Bangladecót aní házar házar musolmanor fuain de asé RSO ókkole mari féla bái. Házar házar alem ókkol de asé duniyaittú cóhid ói giyé. Tóile dhaktor Inisa táito de Sitang Balor Dheilor maze 3 nombor uçór matá tar ofis. Nurus Salam táito de Hazioddi biman ofis, tar hóor gór Hazioddi biman ofis. Moloi Hanif táito de Sitangor maze. Tará dhoóñr dhoóñr bizinis, dhoóñr dhoóñr kutubkána, Moloi Hanif to dhoóñr kutubkána. Dhaktor Inisottún de asé dhoóñr Ruáingga rifúzir de asé gudam, keserir gudam, háiddor gudam, decóttu magi magi aní. Tarár fuain zendilla Amerika, Ostréliya, Keneda, London ma fonná forar. E Ruáingga musolmanor mozlum fuaindóre de asé zulúm gorí mari féla bái. Tóile Nurus Salam sáb zibá hoór, ítoo de asé Ruáingga musolmanor fuaindóre de asé RAF ot golar buli hoói hoiyóre de asé beca beci juan fuain ókkol, añárar Ruáinggar fuain ókkol mari féla bái. Ehóno tará íba zehón Ruáingga musolman wafes giyé goi, taráttu ar solibár honó rasta nái. Tará dece bidece fasfut loli, Bangladecór fasfut loli, dece bidece zai zaiyóre zaga for zaga ofis adalot goríyóre. Ei ite foijjonto 2012 óitte jenosaid gore fán, tará de asé dece bidece magi magi háiye. Tóile añáráre 2012 maze, 17 maze zibá jenosaid goráiye, íba Bangladec sorkar loi adde, e RSO dhai zin RSO RAF horkot, iya Islami maskot íba noiya baindé de. Iín loi miliyóre añárar Borma sorkarore Mog loi miliyóre zulúm gorá bái de kiyólla. Íba óilde Ruáingga musolman Bangladecót dai aile, Bangladecór lá ekkán boro inkam, dhoóñr ekkán bizinis, tóile RSO ziín niki asé, RAF ziín asé, horkot ziín asé, Islami mas ziín asé, itarálla dhoóñr ekkán bizinis. Itará de asé hái fare, loi fare, dec bidecóttu magi hái fare. E RSO ye Bormar maze honódin uggúa gulta fúraiyé de nái zaiyóre, honó uggúa Mog maijjé de nái. Bolke Mog loi miliyóre añára Ruáingga musolman Bormat asé de iínoré zulúm gorá bái, dec báñgai bái de RSO ye. Aijja hé RSO ye Mog loi miliyóre ARSA re Bormat asé de musolman mozlum maa boin ókkolore zulúm goittó de zot de tuáñra. Tuáñrare musolman hoó zaibo né? Tuáñra Yuhudi Nosorar bútottún. Zeén niki Folostine Israilore de asé ekkán doriyar hañsamma zaga dil. Háñttan górore. Háñt góre e Folostinor musolman loi miliyóre guñça Folostin kobza gorí félaiye. Ehón hé Folostinore abar azad goitté, hé, duniyaiye toóñca zaman gorí zuddó gorí azad gorá fore, lak lak kuthi kuthi manúic ókkol zan zar mara hár. Yaiyo, e RSO ye Bangladec sorkar loi mili aziya Ruáingga musolman maa boin ókkolore zulúm gorá bái, kissú begór ogór banaiyóre, Bangladecót kissú, India kissú, Australia, Malaysia, de asé Indonesia, Thailand, begór ogór banaiyóre de asé. Tóile tuáñra aziya asé de musolmanunore mari félaibolla de asé, Mog bagir fúañti sáñt diyóre, tuáñra aziya musolmanunore mara boódde, zulúm gorá boódde. Tóile tuáñra ki musolmanor dinot asó? Naki ar de asé bedinir dinot maze asó? Tuáñra ki, tuáñrar bútore ki Allar Rosulor dhor asé, naki iman asé, naki tuáñra dine Islamot asó, naki kaferor uzu asó? Ze musolman kolma foijjé de musolman kaferor loi join gorí zodi musolmanor maitto za de íbare musolman hoó no za. Toi tuáñrare yó musolman añárattu hoó no zaibo, Ruáingga musolmanottu. Añárattu 70 bosór boiyos óiye, 70 bosór foijjonto dekí de tuáñrar zulúm añára. Moge añárare zulúm gorí no faitto, tuáñra bol donor zoriya barbar añárare jenosaid gorédde, añárare decóttu báñgedde, decót maze manúic maredde, tuáñra RSO. Nosol tuáñra forikkár bis. Nam bodoli diyo RSO buli hoiyóre, RAF buli hoiyóre, horkot buli hoiyóre, Islami mas buli hoiyóre tuáñra. E Munna guruf, Islamma guruf, Nobi Sinna guruf, iín bekkún doilla bodoilla guruf ókkol bañdíyore aijja añára musolmanore tuáñra engori zulúm gorá boódde. Lekin tuáñra húciyar ó, tuáñralla eddin aibó, incállah. Zulúmkur Allah taala duniyair maze bordac no goré. Ar ek báiye arek báiyore zulúm gorédde ítalla Allaye hítarare zulúm goráibo. Tuáñrare, tuáñralla eddin aiyér. Tuáñrar din duniyait Tái no faribá, duniyair maze basibar rasta no faibá. Aziya ei maa boin musolmanore holla haçabor de, óre mari felabor, eçe mari felabor, maa boinore zulum gorabor, hé Moge tuáñrar bole, tuáñrar bole, tuáñra jasus, tuáñra Yuhudi, tuáñra jasus, jasus ókkole tuáñra Mog loi miliyóre de asé, Yuhudi loi miliyóre musolmanore zulum gorabor, tuáñrare musolman hoó no zaibo. Añára tuáñrare zindigi laiyó lakkain no goijjum, tokkain no goijjum, sobur no goijjum. Tuáñra Yuhudi, tuáñra musolmanor dinor maze nai. Hé, aziya uggwá hókor zomat 2012 óite Bormar maze goliyóre de asé, añára Ruáingga musolman maa boinore basaibólla. Hé, ze mehénnotin tará gorér, tarár hána hoçé far, bát hoçé far, tarár hána hone der, tuáñrar Ruáinggar musolmanore basaibólla buli tará goillé, hítarare añára de asé bagor adát diyóre, Mogor adát diyóre añára dec sári aigiyí goi. Tarare hábar hone, tarare falor hone, tarare háiddo hone de. Aijjó foijjonto tuáñra añára Ruáinggalla buliyóre mozlum maa boin aindólla loredde, hé, jihad goredde, Folostinor mujahidinor dóil, Afganistanor mujahidinor dóil, hé, Yomonor mujahidinor dóil, tará endilla gorí jihad goredde, endilla gorí lorai goredde, eçe tarare maribólla tuáñra zor, tarare maribólla bátor dór dór, tarare maribólla bonduk loi zor, hé. Toi mein añárar ducmon óiye de Bangladec gorment. Bangladec gorment hoddúrottu hoddúrot aiccé Ruáinggare besiyóre. Bangladecor maze fok fatar sáni, mus fatar sáni, cekuan gasor fatar sáni accíl de. E Bangladec bát hái no fari kura háiye de. E Bangladec ruthi hái no fari kurar fiça háiye de. Añárar bosot maze dekí de. Hé Bangladec aijja Ruáinggare besi besi sodori gorí, bizinis gorí, hé, aziya kurulfoti boni giyé goi. Ó añára Ruáingga musolman, añárattu gairot nai né, añárattu akol nai né, añárattu iman nai né, hé, añárattu dekka den dilan hestaniyo dec asé, añárar bafmaye zeçé biyaiyen añárar hestan, añárar necenaliti dec asé, añára nizor adotor zoriya, nizor fitirotor zoriya, nizor imanor zoriya, imanor komzur ónor zoriya, aziya añára Bangladecore kemota di, Mogore kemota di, hodode añárar maa boinunore zulum goríbolla añára kucíc gorí, mehénnot gorí, hé, añárare Bormar sorkare hottoloti zulum gorí aiyér, Mog loi miliyóre. Aziya Rekan Beni buli hoiyóre nam diyóre, aziya añárar musolmanore Arkan decóttun dabaiye de, yián añára Rekan Beni hoidde añárar bul no né, yián añárar Arkan State. Hé, Rekan Beni hoóñtte goijjé? Hailla binna Rekan Beni gorí raijje, Rekan Beni añára nize musolmane hoidde Rekan Beni, yián Rekan Beni né? Hé, ó gairot sára musolman, ó iman sára musolman, hé, ó iman sára musolman, ó gairot sára musolman. Boni Israil, Israilor fuañti, Israilor katarot zaiyóre tuáñra musolmanore zulum goródde aziya. Añárattun India aiyóre zulum háa forer. Jasus ókkol eçé asé, jasus ókkol. Tanar jasus ókkol, buijjó né? Uggwá noiya manúic aile lagai der. Ek górottu ek górot zai no farir. Eçé Mog aiccé né? Eçé yó añárar Ruáingga jasus ókkol asé. To Bangladecot to Ruáingga jasus ókkol uçiyóre musolmanore zulum gorór, maa boinaindore zulum gorór. Allaye bordac no goríbo. Eddin eddin Allaye tuáñrare tofa goríbo, duniyaittún hótom gorí dibo. Buijjó né báiyain? Toi ze fuainnúnore dase añárar, aziya añárattú uggwá age mobail no accíl, hotá hoi no faittám. Uggwá midiya no accíl, hóbor di no faittám. Hé, honó ekkán adolot no accíl, bisar di no faittám. Aziya héndilla añárar Ruáingga fuain, e gura gura fuain dece bidece zai zaiyóre, nizosso mehénnot gorí, elóm bori, midiya boinné de híinoré ducmoni gorír, hóbor zanar de híinoré ducmoni gorír, hé, oçé zaiyóre lorai gorédde, jihad gorédde híinoré ducmoni gorír. Ó munafekor dol ókkol, ó zalemor dol ókkol, hé, ó Yuhudi Nosarar dol ókkol, handan ókkol, hé, tuáñrar bafmaye tuáñrare Mog sai sai zonom diyé, Mog sai sai zonom diyé, ziín Mog sai sai zonom diyé, Mogor zat óiyore musolmanore zulum goródde tuáñra aijja. Zodi Inissar hotá dóri, Nurussalammar hotá dóri, Rofikkar hotá dóri, hé, ó giya, oçé Okaruddinor bái uggwá kiristan asé, Okaruddin e kiristan, híte, hítar bái, híte Okaruddinor beçi Indiyar Hinduni, buzón né? Tóile Kerelar Hinduni, Indiyar Kerelar Hinduni. Te iín Hindu zat ókkol, Kiristan zat ókkol, iínor hotá dóri, iínottú thiañ hái tuáñra musolmanor maitto zodde. Ó biyakkol musolman, ó beiman musolman, ó iman sára musolman, ó gairot sára musolman, tuáñra musolman né? Añárattú 70 bosór boiyos óiye de, añára dekí aiyí de no né? Bormar maze haré hone zulum gorar? Moge añára zulum gorí faitto né? Ebbáiye ebbáiye lagai dór, ebbáiye ebbáiye haça dór. Hé? Toi añárar kiyólla zulum goríbar, añárattú iman komzur ói giyé de tolla. Añára Yuhudi Nosorar dolot giyé goi de tolla. Yuhudi Nosorar dolot faraiyé goi de tolla, añárar zulum goríbar de. Aijjó zulum goródde tuáñra. Musolmanor nam diyóre. Ze ARSOr fuain goillé ehón, ín beggún Bangladeci nationality fuain. Ín Bormar uggúa uddú no, itará Bormar no zaibó. Nesel Ruáingga, ítoo Kiristan. Tungkinga, ítoo Kiristan, ín Mogor maiya, Mog, itarar ma Mog. Itarar ma Mog. Há? Okaror din nar bái, bekaror din na. Bekaror din na, hín Musolman né? Itarare bidecót zaiyóre nationality loi Kiristan boinné. Aijja hé Kiristan ókkol, Kiristan boniyóre aijja añárar Musolmanoré zulum gorár de. Tuáñra hítarare murubbi manodde, ítarare lidar manodde, añára de kiyamotot no manim. Hás gorí imandari hotá, hás gorí imani jozba, añárar uggúa Musolman, zibá añárar hókolla lorer, zibá añárar hókolla zan der, zibá añárar din Islamolla zan der, zibá añárar maa boinolla zan der, zibá añárar hók añárar lodibálla zan der, ibá be añárar lidar. Añárar tar honó lidar nái. Añára híbare mani de. Buijjó né? Añára híbare mainnúm de. Zibá añárálla zan der, añárar maa boinainor izzot basaito sar, zibá añárar dec añárar lodibálla kucíc gorer, zibá añárar imani din basaibálla mehénnot gorer, ibá be añárar lidar. Jono báiyain, buzí faribá buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotún nái tuáñra eçé hodún kilip di, one guccá bezar no óiyo, añár uggúa fuar boiccá manúic. Tóile añí onor lombor uggúa add goijjí de, añí bicí cúkuriya, bicí kúci óiyi, ó bazi, tuáñr lombor añí add gorí raikké de yián. Onor Allah taala dase jazaye háir gorouk, amin summa amin. Onor maa baforé Allah jonnot nosib formok, amin summa amin. Sar mettún onoré dase Allah taala, kilip ekká lamba óiye, ó bazi, biyadobi óile maf gorí diba. Onoré Allah taala sar mettún koumolla zindigi bór bálai goríbolla Allah toufik ata formok, amin summa amin. Ji, ji, mor báiyain, kilip eddúr ma fúra giyé goi. Tóile kilip ekká lamba óiye de yíanolla buli, añí yó onoráttu beggúnottú maf sai. Kiyá, añárar murubbi báiye furana hotá hoóar mazé kiliporé lamba gorí félai de yíanolla buli. Tóile mor báiyain, mui yó onorár hañsé, beggúnor hañsé acá gorómor de añárar murubbi báiyor hotágún fúniyóre kessú báiyain de, kessú añárar Arkanor razuwan kessú buzí faijjó buli. Añárar Arkanolla hone hoddúr mehénnot goijjíl, ar hone hoddúr zulúm goijjé, añárar uore halla buli zulúm aiccé dé. Yián onorá sóiyi gorí buzí faijjó buli añí acá gorír. Tóile bídiyo añí eddúr mazé céc gorí dilam. Hás gorí mor bídiyo gán fúra foijjonto saiyó de Allah buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.